Peb mus noj tshoob nyob ntawm lub zos Dej Qees, xav Ntxhais Khas, huyện Nub Tuam, Sơn La lawm. Hmoob mas coob coob no lawm. Ntawm no kuv coj nej peb sawv daws mus saib lawm. Cov tub ntxhais hluas no lawv tsis tab tom haus cawv lom zem ntws li. Qaib mas ntau li ntau lawm, nej ntsia na, qab li qab tiag. Nej haus cawv thiab cov npawg thiab cov muam yom? Tag kis leej twg peb mus kom tau peb. Txhob txawb qhov chaw ntawm no los ua li kiag. Haus cawv cov npawg. Haus cawv. Mus koj cov hluas nkauj ntawm koj, koj tau muaj poj niam koj yog koj thiaj hais. Ntsia lawm cov hluas nkauj no mas lawv haus cawv lom zem kawg li tiag, coob li coob xwb. Hnub peb mus noj tshoob mas vam thiab cia siab tias ib chim cov muam mus yuav peb tau noj nqaij dua thiab lawm. Cas lom zem luaj, cas kuv xim yus laus kiag thiab na. Pov rau koj txiv, pov hais koj hais tas, rau nej cov nyob zos no tas. Ua zoo mas ob hnub nyob hauv no lawm koj na. Yog ua tus npis. Khaub cawv cov npawg. Khaub cawv nrog yog. Khaub cawv thiab cov muam sawv daws na. Khaub cawv kom los los zem os. Los zaum os tus muam. Los zaum os. Saib cov Hmoob Vaj peb zos tsis zoo ko no. Los twb koom xeem os. Khaub cawv nej cov muam thiab cov npawg na. Khaub cawv kom los los zem os. Nws zaj muaj ib txheeb ke hais ais.